Hasta allá no llega esta lavadora. Vamos a ver que el cliente dice que el motor de lavado solo ronca, o sea, solo suena, pero no da vuelta. Así que vamos a ver cuál será el problema y cuál será la solución. Aquí tenemos la lavadora ya. Cuando vamos a prenderla y vamos a escuchar el ruido, vamos a escuchar el ruido que me dice el cliente que es que la lavadora hace cuando la encienden. Así que vamos a conectarla a la corriente. Ok, vamos a escuchar cuál es el ruido que dice el cliente que hace. Ese es el ruido que dice el cliente que hace. Cuando yo me encuentro con ese tipo de problemas, lo primero que yo hago es desconectar el estaime, porque el estaime a veces se disloca y mete los dos circuitos juntos. Y lo que yo hago es que yo desconecto la línea que le entra el voltaje al estaime, que es el estaime, ¿verdad? Entonces desconecto uno de los que da el giro, ¿verdad? Y conecto la entrada de corriente, la conecto a uno de ellos, a ver si me sigue siendo el mismo ruido. Ok, hace el mismo ruido, eso quiere decir que el estaime está bueno, que el problema es del motor. Ya yo descarté el estaime, yo sé que el estaime está bueno, ya yo sé que ahora voy a trabajarle lo que es al motor. Entonces vamos a proceder a destaparla para llegarle al motor adentro. Y aquí la tengamos en nuestra mesa de trabajo, ¿verdad? Para quitar los tornillos. Sabe que este tipo de lavadora usa los tornillos por debajo, ¿verdad? Y ahí procedimos a desarmarla. Y ahí le llegamos a los motores. Está. Así que vamos a quitar ese motor, que es el motor que está dando el problema, ¿verdad? Vamos a quitarlo a ver cuál es el problema. Si es un problema de los casquillos, qué es lo que le pasa. Aquí lo agarramos, ¿verdad? Con el alicate de presión. Este tornillo aquí. Ahí. Entonces le damos la vuelta, ¿verdad? Y con el taladro. Con un taladro entonces quitamos estos que están aquí abajo, ¿verdad? Y lo logran ver ahí. Entonces le quitamos los 4 tornillos. Y ahí logramos quitar los tornillos. Ahora vamos a sacar el motor, ¿verdad? Y aquí sacamos el motor, ¿verdad? Vamos a llevarlo a nuestra mesa de trabajo aquí. Vamos a ver ahí. Vamos a desarmarlo. Vamos a quitarle la polea. Y vamos a ver, porque lo que sospecho para mí que son los casquillos que se dañaron. Así que vamos a proceder a quitarle esto. Le quitamos la polea. Podemos menearlo un chin ahí. Nos damos cuenta que tiene un jueguito. Así que se puede ver ahí. Ese jueguito. Así que ese jueguito me indica a mí que son los casquillos que están dando ese problema. Así que vamos a proceder a quitarle estos remaches, ¿verdad? Y vamos a llegar al casquillo adentro. Aquí tenemos lo que vamos a usar para quitarle los remaches al motor. Son este punzón, este martillo, ¿verdad? Que es lo vamos a poner en esta prensa, ¿verdad? Vamos a poner esta prensa ahí y vamos a quitarle entonces pongamos nuestra prensa así un poquito abierta, ¿verdad? Y ahí introduzcamos en la esquina donde está el remache, ¿verdad? Y con el punzón le damos, entonces el remache
cede para abajo y así logramos sacar. Ok, y aquí tengamos nuestro motor desarmado, ¿verdad? Aquí están los remaches, y si se pueden dar cuenta, ahí es donde está arrasando. Parece que es el caquillo de arriba que está malo, ¿verdad? Por eso uno se da cuenta mayor. Aquí ya tengamos este plano, ¿verdad? Con cual vamos a quitarle esos 4 ganchitos. Ese 1, 2, 3, que es lo que sujetan el caquillo. Entonces con un plano lo introduzcamos aquí en los medios, lo levantamos con cuidado, sacamos el caquillo, le pongamos el nuevo, entonces procedemos otra vez a poner y ahí levantamos la patica, ¿verdad? Ya ahí está levantada. Ahora vamos a proceder a sacar el caquillo, ¿verdad? Ya procedimos a sacar el caquillo, ¿verdad? El que está ahí. Ya introducimos el nuevo ahí, ¿verdad? Ahora vamos a proceder a bajarle lo que es los 4 ganchitos que levantamos con mucho cuidado. Ahí están, ya bajamos los cuatro ganchitos, ¿verdad? Que agarran el casquillo ahí. O sea que vamos a proceder entonces a armarlo ahora. Ya el motor lo armamos. Vamos a proceder entonces a poner los remaches. Vamos a introducir los remaches ahí, no sé si se ve. Entonces uno lo endereza bien ahí. Entonces con un marroncito, ¿verdad? Uno le da unos golpecitos para que el remache suba. Entonces ahí ya le damos con un martillo para que el remache se asegure bien. Ok, aquí están los remaches, ya los remachamos, ¿verdad? Mire cómo tienen que quedar, bien remachadito ahí. Bien remachadito, o sea que así es que tienen que quedar. Ya ahí le pusimos su polea. Ahora vamos a montarlo en su puesto ahí en la lavadora y vamos a ver cuáles serán sus resultados. Ahí logramos apretar ya todos los tornillos, ¿verdad? Tornillos que sujetan el motor de abajo, ya ellos están todos apretados. Ahora vamos a ensamblar la lavadora para ver cuáles son sus resultados. Ya está armada la lavadora ahí. Vamos a conectarla. Vamos a prenderla a ver cuáles fueron sus resultados. Y ahí ustedes pueden escuchar normalmente, sea que el problema de... Ya la pueden ver ahí, trabajando nítido. O sea que el problema era el casquillo de ese motor. Así que es una lavadora de 20 kilos.